na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku Tamara Nivolak i nos ta bai papia riba Mi talento pa mi pais. Nos ta kanando pa nos yega dos di juli ku ta dia di bandera, dia di himno di bandera. Mi no sa ke aña ki ta ultimo aña ku lo yama asina, pero Tamara ta enkargá ku e parti di e grupo di hóbennan ku ta pasa den e Talent Lab pa kulminá riba dos di juli. Pero promé ku nos pasa pa Tamara, laga nos duna chèns na esun ku ta hasi e programa aki posibel. Sí, manera mi a bisa, nos a sinta ku Tamara Nivelak. Tamara, bon bini. Danki. Mi ta hopi kontento di tin bo personal asina. Ku bisa bo tin ku semper mi a atmirá, wak, eseinan. Bo ta tin hopi aña na Hulanda, awor ku bo ta bèk na Kòrsou. I awor ku bo ta na kabes, bo ta lider di e proyekto di Mi Talento Mi Pais ku ta hóbennan, e Talent Lab ku e hóbennan ta bai pasa dor di dje. Konta mi di dje, Tamara. Na promé lugá, danki pa e oportunidat. Mi ta asina entusiasmá di mes. Bo a mira kos aki ku mi manera un baby, pasobra di mes e tin di haber ku kanto, ku músika, anto ta un kos ku ami ta pashoná p'e. Mi talento pa mi pais Youth Voices, asina e yama e aña aki, si. E ta eigenlijk un proyecto cu ta existi caba cu Ministerio di Enseñansa, Ciencia, Cultura y Deporte. Ciencia, Cultura y Deporte ta haci. Nan tin algun aña ta haci e caba pero e ta den un otro formato. Prome cu esaki e tabata ta mas bien un competencia di baile, canto cu poesia. Anto e nan tabata habri tambe pa un un kate tur hende por a duna ei, kimen tur hende por a partisipá tambe na e kompetensia. Pero e aña aki nos a hasi algu diferente, nos a bai purba algu diferente, p'esei mi ta bisa tambe e ta un pilot, nos a purba algu diferente, wak kon e ta bai, wak kon e ta impaktá. E aña aki nos a pensa, bo sa, what about nos ban ban focus, ban enfoká un tiki mas riba formashon. Pasobra hopi bia ora bo hasi un kompetensia e ta un momentopname, manera nan ta bisa na hulandes. E hoben ta bini, e ta train su kansion por ta un òf dos bia ku e banda, e ta bai, e ta hasi su presentashon, e ta haña su trofeo, anto despues djei ya, a kaba. Sí. Enton nos di e aña aki laga nos ban purba algu nobo, kaminda ku tòg wèl nos ta brinda e hobennan un tiki mas. Anto un tiki mas di formashon, un tiki mas tempu huntu ku nan, un tiki mas tempu di guia, ya asina nan ta haña un tiki mas, un tiki mas enseñansa, un tiki mas. Realmente formashon. Realmente formashon. Anto, pues esei nos ta bai hasi aña aki, esei ta e kambio chikitu ku tin di Mi Talento pa Mi Pais. Nos ta bai traha ku hobennan entre diesdos pa bintisinku aña. E yama Youth Voices pasobra Ya obviamente nos ta para ketu na kanto, e dia ku nos ta enfoká riba kanto so, pero tambe nos ke tende kiko e hóben, kiko ta biba den e hóben, ke e voices ta para pa e bos, pero tambe e bos interno. Ke men kiko e hóben ta ta pensa, kiko ta biba den dje. Anto t'esei tambe nos ke bai traha kuné, nos ke bai saka afó. Pasobra hopi bia nos hóbennan No, nan ta ketu, nan ta un tiki shy, timido, pero nan tin, nan tin, Nan tin nan tin aden. aden, nan tin Nan tin aden. kontenido. Ke men di nos ke bai ègt bai traha ku nan riba e parti ei tambe di ekspreshon i kreatividat, saka fo'i nan loke tin den nan, anto ku esei tambe krea algu nobo huntu. Nos lo bai tin un oudishon. Naturalmente pasobra nos ta duna oportunidat na tur hoben di Kòrsou ku tin e don, e talento di kanto, anto ku ta entre diesdos pa bintisinku aña pa nan tur por inskribí. Anto dia nuebe di mei nos ta bai tin nos oudishon. Den e oudishon nos ta bai ku un kuerpo di hurado, nos ta bai selekshoná un grupito chikitu. Mi ta kere di mas o menos dies hoben ku nos ta bai traha kuné pa dos luna largu den e Talent Lab, manera nos a Sí, yama. ke men nos ta bai final ku dies hoben. Sí, esei ta e idea, esei ta e plan awor aki. Anto den e Talent Lab einan e kos ta brui, einan esei ta e fòrn, e lab, e laboratorio. Sí. Kaminda pa dos luna largu nos ta bai traha ku e hobennan, nan ta bai haña guia riba Writing, ke men songwriting, nos tin un coach ku ta bai saka for di nan. Kiko ta nan sintimentunan? Anto no djis kiko ta nan sintimentunan, pero kiko ta nan sintimentunan pa ku Kòrsou, nan idioma, nan identidat, e pais ku nan ta biba ariba, kiko nan ta pensa, ke nan ta sinti di nos bandera, bo mes sa, di nos di nos kultura, ke ku ta parti di nan naturalmente. Esei nos ta bai traha riba, nos ta bai, nan ta bai haña un un writers camp manera nan ta bisa ke men di ku e ku e lyrics, ku e palabranan ku nan a siña pone riba papel ei, nan ta bai drenta den un un studio bou di un guia profeshonal di un un kantautor. Kantautor, aha. Nan ta bai haña, nan ta bai traha un kansion huntu tambe. Anto esei ta bai bira algu hopi intensivo. Pero mi ta kere hopi hopi interesante y hopi great pa nan experiencia tambe. Enton ora nan sali VJ no nan ta bay haña guia vocal. Tur esey? Si, ke men tur e cosnan ey. E ta echt un stap voor stap. Nos a pensa erover. Nan ta bay haña guia vocal ke men con bo con bo vocals nan ta sinta den otro, con bo Kuerde ta traha. Anto tambe kon pa bo us'é? Kon pa bo us'é den e kansion ku nos a skibi ei? Kon nos ta bai present'é ku nos ta bai us'é? Anto despues ora nan kaba ku nan vocal coaching, nan ta bai haña performance coaching. Pasobra awor bo tin e kan, bo a siña skibi, bo a traha e kansion, bo a siña kon pa dominá e stèm, awor ban present'é. Pasobra presentashon tambe ta un parti hopi importante di di e totalidat. Anto i nan nos tin un, nan ta bai haña coaching tambe di profesionalnan kon pa presenta, kon pa para riba e scenario. Kiko bo ke konta, ke bo ke, kiko bo ke transmiti pa e publico, e audiencia, pa komprondé mas mihó bo bo mensahe ku bo a bin trese. Ke men di, esei ta tur e kosnan ku nos a bai hasi den Talent Lab dos luna largu Pa kulminá riba Brionplein dura. Dos di yüli. Dos di yüli. Dia di himno i bandera. Dia di himno i bandera. Bo a konta mi asina tantu kos den e dos luna ku ta bai sosodé, Tamara. E ta bai ta hopi intensivo, si. Pero ta promé bia e ta sosodé asina aki? Promé bia ku e ta sosodé asina. Ke men di e ta un pilot, mi ta bisa. Tur hende mi ta bisa e ta un pilot. Ke men duna nos some grace, manera nan ta bisa, pasobra semper di mes Un kos nobo ku bo bai purba Tin su tin kinderziekjes su kosnan, si. Ke men di ta along the way bo ta mira e e esaki por a bai mihó, esaki por a. Pero nos ta super excited, nos a pensa hopi tokante di dje, nos a hinka e kosnan bon den otro, anto ya mi ta mi ta verwacht si ku e hóbennan, mi ta spera ègt ku e hóbennan ta bai haña ègt Un balor agregá den e dos unonan ku ta bini aki, anto ta ku hopi amor, pashon, un vishon nos a hasié, ke mende mi ta kere sigur nan ta nan ta bai transformá, nan ta wòrdu formá, anto mi ta kere dos di yüli sigur nos ta bai mira algu hopi bunita. I e e e konsentrashon pa loke ku ta e loke ku nan tin ku bai pone riba papel i tin ku sali fo'i nan mes, e mester ta na papiamentu, e mester tin di aber ku Kòrsou. Den ki direkshon? Sí, dor ku nos ta bai hasi e presentashon final durante di Dia di Himno i Bandera, nos a enfoká riba esei. Dus nos ke nos kier a pick their brains, manera nan ta bisa na ingles, nos kier a traha ku e hóbennan riba Kòrsou. Kiko nan ta sinti? Laga laga nos sa kiko boso ta sinti, ki ta bo vishon, ki bo ta sinti pa bo pais, ki bo ta stima bo kultura, bo ta stima bo idioma. Ke men esei asina nos ke bai traha ku nan. Hopi bia Mi sa, mi ta haña ku hopi bia tin kansionnan di hóben over di Kòrsou òf nan nostalgia pa nan pais. Ta nos hende grandinan ta gana esei, kanta esei mas tantu. Juist, juist. Pero mi ta kere e hóbennan tin di tin di bisa sí riba esei. Nan ta sinti pa nan pais, keme esei ta loke nos ke tambe laga bin ariba. Nos ta bai trigger pa pa inspirá, anto ku esei nos ke bai traha e kansion ku nan ta bai traha huntu tambe. Hopi bunita, bo sa hopi bunita pasobra bo ta bai traha riba e parti di patriotismo. Eksakto. Anto e patriotismo ei mester kuminsá fo'i chikí. No ora nos ta grandi kaba pa e hóbennan bisa e ta kende grandi ei, nos tin ku kuminsá ta asina bo ta lanta ku amor pa bo pais. Sigur, Traha riba e patriotismo. Hopi importante. Awor bo sa a kuminsá e reakshon kaba? Sí, nos a haña hopi reakshon. Nos ta bayendo. Mi ta masha leuk, nos ta bayendo na skolnan, nos a pop up, manera nos ta bisa, nos a pop up na un par di skol, nos ta konektá ku e hóbennan, puntra nan ken ta kanta, ken aki, ken ken na skol ta kanta, nos ta mustra riba otro, nos ta bai serka nan, laga nan kanta un pida, ey nos tin hopi talento eh, Kòrsou. Pata pati talento. E muchanan ta Den pata tur pata di talento. área, Tamara, nos Serio. hóbennan ta pata pata, den deporte, den kanto, den presentashon. Den baile, den poesia, den skirbimentu di kanshon. Den tur mi programanan mi a bisa e kos ei, kuantu talento nos tin riba e isla aki. Hopi talento nos tin. Ke men di e e biahanan ku nos a pop up na diferente skol einan konektá ku e hóbennan, bo ta bisa manera wow. Anto tin biahanan ta skondí no. Ke men mi ta haña asina great si nos por trèk nan saka pa bo por mira tambe karanan nobo. Kara nan no bo bin dilanti pasobra tin asina tantu den iglesianan tambe hopi bia bo ta haña hopi hobennan ku no ta durf di sali bai for nan of kisas partisipa na sierto tipo di proyektonan ke men pero tin asina tantu talento ku mi ta bisa wow anto mi ta haña hopi bunita ku por ta p'e hobennan aki ku no ta durf di partisipá òf no ta partisipá na tur tipo di proyekto, esaki ta un proyekto ègt super positivo. Manera mi a bisa kaba, e tema ta Kòrsou. Nos ta bai para ketu na Kòrsou, nos no ta nos no ta bai deal ku ningun otro tema, ta nos nos enfoke ta esei pasobra dos di yüli nos mester presentá algu bunita pa Kòrsou. Pa Kòrsou, si. Kimente esei nos ta enfoká riba dje. I si mi ke mi no ke kompar'é ku otronan ku tabata tin kaba òf ku tin kaba, ku Personalmente mi ta haña tin bia e muzieknan ta hopi down. Ke men nos a baña nos por ta ku un hoben asta por bin rap. Sigur, sigur. Bo sa kiko mi mi vision ta? Den awor di mes ma ma nos a nos a nos a hür en profesionalnan pa kada manera mi a bisa pa kada un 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 parti esnan aki tin un profesional. Pero mi vision ta tambe inderdaad pa e presentacion no ta solamente kanto, Pero tambe mi ta mira as mane spoken word, ke mi ta mira mane riba e musica, mane bo ta bisa ta mane un style di rap riba e music, kaminda e hoben ta para anto duna nos e palabra, duna nos, ke men laga nos para ketu un rato komo hende mayor, komo adulto, wow ta esakinan ta e pensamentu dje hobennan, ta esaki ta nan sintimentunan. Anto mi ta kere nan ta bai hasi nos hopi orguyoso. Bo sa no ta bai Primi riba e hoben tene ki mi ke pa bo kanta un balata of mi ke pa bo kanta un merengue, mane e mi ta supone ku ta manera e ta bisa ki nan mi talento. Sí, sigur sigur. Mi ta mi talento tin ku bin dilanti. Sí, anto mi ta haña mi ta mi ta haña hopi spannend pasobra kon ku bai bin bo ta bai kue dies hoben ku no konosé otro for di diferente ta bini for di diferente parti no ta den un grupo huntu no konosé otro anto Bo ta bai trese nan huntu. Tambe ta otro kos positivo, no? Sí, ta un kos hopi great. Bo ta bai trese nan huntu, anto huntu bo ta bai forma algu. E ta gewoon manera di hoben pa hoben. Nos ta bai laga nan, duna nan e e libertat tambe pa nan krea. Tin guia, e guia t'ei pa stuur bai, Pero nos ke duna nan e libertat sí pa pa nan pensa ki nos ke. Nos nos bai kanta un reggae, nos ta bai nos ta bai dal un rap mei mei kon nos ta bai hasié. Ke nos ke brinda nan e libertat sí, ounke tin guia, e libertat pa nan krea i ekspresá nan mes. Tamara, ta promé bia bo ta traha ku grupo di hóbennan asina aki? No, mi a yega di traha ku hóben. For di temporada mi ta biba Kòrsou, ku mi mes ta hóben, mi a traha ku hóben semper den bario. Nos hóben ke tu bai. Sí, mi ta hóben ainda, es e spiritu di hóben t'ei. Sí. Pero semper sí, mi a traha den bario ku hóbennan durante vakansieplan. Mi mama ta hopi aktivo den bario di Buena Vista, na Don Bosco. Anto semper mi a lanta den e kos ei ke mi a traha ku hóben, na skol tambe mi a para mentor pa ora e hóbennan ta bini e promé aña na skol, keseinan. Semper mi a haña leuk pa traha ku hóben, anto mi a yega di traha ku hóben sigur sigur. Anto e ta un delisia, e ta e ta un dushi trabou, e ta algu otro, anto mi ta haña e ta manera nan ta bisa dankbaar werk. Ke men di ora bo mira kon e muchanan ta biba, e muchanan ta Sinti nan mes bon, mi ta haña great ku nos por krea tambe manera un safe haven. E Talent Lab ta letterlijk nos mes space. Nos a haña un unit masha bunita mes na Renaissance Mall ku nan a brinda. Nan a partner up ku nos, Renaissance Mall ta hopi nechi. Anto mi ta haña hopi asina importante pa nos por laga e hoben sintié special. Anto Pamper e, anto hasi tur kos bunita rond di dje, cater p'e, anto pa e awo por drenta anto p'e por bai crea. Anto esey ta echt un trabou hopi dushi, hopi fulfilling. Tambe ora bo mira con e hopi ta crece, mi ta kere den dos luna bo ta bai mira con el a drenta, anto con e ta crece tambe. Nos a nos nos no ta bai hasi solamente e coachingnan recht toe recht aan, oké bo a drenta vocal coach, oké bo a drenta performance, Pero nos ta bai para ketu tambe na abo komo persona, bo identidat. Ken bo ta? Bo ke ta artista, pero ki ki bo tin di. di trese? Ki bo ke trese? Ki ta bo historia di bida? Ki ta ki ta ko ku bo ke bay trese den e mundu pa bo impakta? Anto pa esei tambe nos tin Roland Colastica ku no ta deskonosí ku ta bay hasi tambe un kick off di e Talent Lab. The best. The best. Nos tur sa ke meni mester e introdukshon. Anto e ta bai traka e muchanan tambe riba e parti di identidat. Keme e parti interno no. Keme ser ser artista no ta solamente bisti bunita, make-up, para, kanta bunita so. Pero tin algu di paden ku tin ku sosode ku tin ku sali pafó. Sí. P'esei tambe nos tin para ketu riba dje ke hóbennan. Keme e ta bira, e ta, e ta, mi ta excited. E ta si, mi ta, mi ta, mi ta sinti e kaba. Anto despues di dos di juli, bo mes ta sigui ku e hóbennan tambe? Esei, ba, uhum. Ba barak, ba mishi ku un kos den mi kurason, den mi mente. Sí, mi tin, mi ta pensa pa sigui ku nan, pasobra mi ta kere ta, ta zonda no. Pa nos a traha dos luna largu ku nan. Mi ta kere bo ta bo kurason tambe ta mara na nan. Bo a mira kon nan a krese, anto pa despues di dos di yuli nos hala atras laga nan bai. Mi ta kere e idea ta pa nos ban sigui si. Den ki forma nos tin ku pensa ainda, pero mi no ta kere nos ta bai laga nan laga nan lòs. Sí. Te ainda ku bosan ta bishitando skolnan, keseinan, den ki otro forma mas bosan ta hañando e hóbennan? Sí, na skol naturalmente, pero tambe hopi via di social media, paso ya e hóbennan Ai, nos ta hóbennan ta biba, gusta kos, sí. sí, ta Ku biba nos riba mes gust'é, social, kòrda nos muchanan. mes. Nan ta biba riba medionan sosial, ke men einan nan sowieso nos tin nos Instagram, nos tin nos TikTok, nos tin nos Facebook di Mi Talento pa Mi Pais, tur hende por bai siguié pasobra ta bai bin kosnan leuk riba dje. Anto tambe mi mes tambe ta tin un net of tin un netwerk hopi grandi pasobra m'a ehersé, m'a m'a fungi komo e kantante, artista hopi tempu, hopi aña, pues via di mi netwerknan tambe mi mi nos a reach out na hendenan ku nos sa ku ta trahando hopi aña ku hoben, ku tin gruponan ku tin kor di skol of kor di misa ku hoben aden. Anto tambe di mes nos a nos a bai entrevista na manera esaki den korant, un komunikado a Esaki tambe ta bai den sali. korant, no? Sí, ah great. Ke men di nos ta nos a reach out mas tantu ku ta posibel riba diferente medionan. Nos a spera ku e hobennan ta bin masalmente, nan ta partisipá. Nos a haña basta un par di registrashon pa inskripshon. Ora nos ta papiando di e registrashon i esnan ku ta interesá, den ki direkshon nos tin ku wak? Mas muchuen ku mucha hòmber òf? No, no Tòg ta nit? E ta habrí, habrí. Mucha muhé, mucha hòmber. Anto, si mi por wak awor aki, mas o ménos, mayoria bo ta verwagt kantamentu por ta bo ta mira mas mucha muhé ku mucha hòmber, pero mi por bisa bo ku e e lista ku nos tin awor aki di inskripshon e ta fifty fifty. E ta, esei mi ta haña hopi great. Sí. Hopi bon. Sí, pasobra hopi bia mucha hòmber ta tin bia Semper ta manera un tiki menos. Vooral por ta canta, mi por ta rap bo ta manera mucho homber ta mas tanto. Pero no, e ta maye basta fifty fifty, dus mi ta hopi contento cu esey tambe. Si. Tamara, bo mes, awor cu bo ta bisa cu cu e talent lab aki di e e Youth Voices, e Mi Talento pa Mi Pais e Youth Voices, pero kico ta bo, kico otro riba bo tereno bo ta bezig cune? Bon, Mi ta hopi bezig fe ora m'a bin bek, mi ta un tiki menos aktivo ku kantamentu. Esei tur hende ta puntra mi, mi ta bisa, bon, bo ta manera ketu, masha dia nos no mira bo. Mi ta bisa nan si, un tiki selektivo, pasobra tin otro kosnan tambe ku mi ke hasi. Mi ke men di e añanan ka pasa m'a bin ta hasi hopi ku kantamentu, m'a biba Hulanda, m'a tour, m'a kanta, m'a biaha, m'a hasi hopi kos great den studio tambe ku diferente artista. Anto awor aki mi ta mi ta sinti ku mi ta den un season, no ku mi ta tira e kantamentu afó, mi ta un tiki mas selektivo pa mi por tin tempu pa mi por hasi tipo di proyektonan asina. Traha pasa over e e no bisa pasa over e konosementu, Sigur pasa sigur. over loke ku bo a hasi, loke ku bo sa pasa e over Pas'é na over. nos i foral na nos hóbennan, en Sigur partikular na nos sigur. hóbennan. Sigur sigur. Anto mi ta trahando pa mi mes, for di dia mi a bin Kòrsou, anto mi ta den e parti di evenementu. Mi ta traha ku diferente organisashonnan, ke mi opdrachtgeversnan, anto mi ta den e parti di di proyekto i evenemento. Esei ta e loke mi ta enfoká awor aki riba dje. Anto un proyekto manera Mi Talento pa Mi Pais ta ègt un un proyekto na mi kurason ke mi ta haña. Anto mi ta imaginá mi ku ora bo kaba kuné e dia sobe nan ei, nan kuidou! Pasobra ta sigui ku nan. No, e ta hopi interesante e proyecto aki, Tamara, y mi ta hopi contento di papia cu bo. Toch mi ke laga bo haci un yamada, mester e camera ta di bo, haci un yamada na nos hobennan, esan cu bosan ainda ke yega na dje. Sí. Esaki ta un yamada na tur hoben entre diesdos pa bintisinku aña. Nos mester di bo. Nos ta en buska di bo. Si bo tin e talento di kanto, anto bo ta un hende ku ta gusta ekspresá bo mes, bo ta super kreativo, nos ta buskando abo pa ta parti di Mi Talento pa Mi Pais Youth Voices. Nos ta manera mi a bisa kaba, nos ta bai hasi un audishon dia nuebe di mei, anto einanan nos ta bai selekshoná un grupo chikito di hóben ku nos ta bai traha pa dos luna largu kuné den e Talent Lab. Nos ta bai hasi yen kos ku bosan, coaching, formashon di tur banda pa dia dos di yuli bosnan sali Tan ka tan pa hasi un presentashon bunita riba Brionplein. Brionplein. Aha, dia di bandera. Pues tur hoben, si bo konosé un hoben tambe den e kategoria di diesdos pa bintisinku aña ku por kanta, ku ta super ekspresivo, kreativo, esaki ta e momento. Anto si e hoben bisa por ta e aña aki, ai no, mi ta pens'é otro aña ku Dios ke nos ta e atrobe ke men di Niet getreurd, Sí, manera ta correcto. bisa. Bo por haña nos riba www.mitalentocw.com www.mitalentocw.com i nan bo por lesa un tiki mas tokante di e proyekto, anto tambe si bo ke inskribí bo mes ainda, esei tambe por. Tambe por. Sí. Tamara, danki, danki pa kompartí ku nos Mi Talento. Mi ta ansioso pasobra manera mi ta bisa den tur mi programa, so mi ta gusta papia ku Ku personanan ku ta bin dilanti bin mustra ki nan talento ta den arte, den kanta, den baile, den den deklamá ku tur eseinan. I Kòrsou ta riba nos a papia ku Kòrsou ta riku. Riku, riku. Den deporte, tur kaminda. Anto bo sa e ta manera awor aki e ta pop up mas ku nunka. Mas. Mi ta kere e blue wave a El a extra, el a push inspirá. nos, sí. Sí, El a push inspirá nos. un tiki mas. Sí, Sí. sí, Hopi korekto. bunita pa mira. Sí, hopi bunita, hopi bunita. Tamara, mi ta kontento di a papia ku bo. Éxito ku mi talento pa mi pais Youth Voices 2026. Anto nos ta wak bo dia dos di juli, o dia di himno i bandera. Kiko nos, kiko ki ba hasi den dos lunanan Yes. ei? E bo ta pone bo mes na prueba. Ey! No, Tamara, danki. Danki. I tambe danki na nos hende na kas pa sigui otro programa di Djasabra i te otro siman.